英語学習の時間がやってまいりました。 How are you everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか。洋楽で英語学習ということで、今回はアビッチの Hey Brother という歌のですね、歌詞を使いながら英語力アップしていきたいと思います。スウェーデン出身の DJ ですけれども、まあ、メンタルヘルスの問題でですね、まあ、自殺して今はこの世にいないというアビッチ、この歌の歌詞を使っていきたいと思います。学習の後ですね、概要欄に本物の歌のリンクもつけていますので、ぜひ本物も聴いてみてください。アップテンポですごくノリノリの曲ですね。平均休暇時チャンネル視聴者の皆さんにとって、英語力アップに使えるな、いいなと思ったら、チャンネル登録、高評価ボタン、クリック、コメントもよろしくお願いします。で、このアビチの Hey Brother の歌詞を使いながら、英語力、そして、英語力上げていきましょう。Let's get it started. それでは、左側に英語の歌詞、右側に直訳が出ていますので、これを声に出しながらですね、音読をしながら英語を話すことを練習しつつ、単語表現、内容、歌詞の内容を見ていきましょう。それでは行ってみたいと思います。まずはこのパートから見ていきましょう。Hey brother, there is an endless road to rediscover. Hey sister, know that water is sweet, but road is thicker.Oh, if the sky comes falling down for you, there is nothing in this world I wouldn't do. ですね。Hey, brother, 兄さんということで。Rediscover, 再発見ですね。再発見する。Endless road, 果てしない道がある。Hey, sister ですから。ここは姉さんですね。お姉さん。Know that. Water is sweet. 水は甘い。But road というのは血ですね。血は。Thicker というのは濃いですね。濃いことを知っている。If the sky comes falling down ですね。Sky 空が comes down 落ちても、あなたに落ちてきても、There is nothing in this world I wouldn't do. I wouldn't do. Would はだろうですよね。仮定で使われますけども、I wouldn't do. 私がしないということはこの世界ではないということで、できないことはないと。まあ、これは encouragement ですね。まあ、勇気づけたりですね。俺がついてるよっていうそんな歌ですね。There is nothing in this world I wouldn't do. この世界ではない。I wouldn't do. 俺ができないこと。俺がしないことはないよ。つまり何でもしてあげるよということですね。それでは次のパートを見ていきましょう。またここ、Hey brother ですね。Do you still remember in one another? ということで。Hey sister, do you still believe in love? I wonder.Oh, if the sky comes falling down for you, there is nothing in this world I wouldn't do. ここ同じですね。Believe, still, まだですね。Believe, 信じているか。In one another. One another でですね。お互いですね。まだお互いを信じているかいっていうことですね。そして、Do you still believe in love? まだ愛を信じているか。I wonder. Wonder というのは、どうかなって。戸惑うというかですね。どうだろう。不思議があるみたいな感じ。I wonder, どうなんだろうと思って。そしてここは同じですね。If the sky comes falling down for you. もし空があなたに落ちてきたとしても、There's nothing in this world I wouldn't do. 何でもしてあげるよ。ということですね。さあ、では次のパートを見ていきましょう。What if I'm far from home? What if? What if の表現ですね。よく出てきますけど、もし何々になったらということですね。What if I'm far from home?家からですね、遠く離れていた、まあ、どこか遠いところ、旅に出たりとかですね。But if I'm far from home, oh brother, I will hear you call ですね。You call, あなたの call ですね。まあ、叫んでいる声、呼び声が聞こえるよ。What if I lose it all? もし、すべてを失ったとしたら、oh sister, お姉さん、I will help you out, 助けてあげるよですね。Help you out.If the sky comes falling down for you, there is nothing in this world I wouldn't do. ここは同じですね。助けるよ。俺がしないということは何もない。つまり助けるよということですね。そして、このパートは同じですね。この後はですね、全部繰り返しですね。Endless road, 終わりのない道。Rediscover, 再発見のための終わりのない道がある。ですね。Still believing love, まだ愛を信じているか。ですね。Sky comes falling down for you. 空が落っこちてきてもですね。There is nothing in this world. この世の中には何もない。I wouldn't do. 私がしないことは何もない。つまり何でもするよ。ということですね。Encouragement. 勇気づける歌ですね。そしてここも
同じですね。さあ、今回はですね、アビッチの Hey Brother という歌の歌詞を使って英語力アップできたんではないでしょうか。ぜひ学習した後はですね、アップテンポのこのノリノリのエンカレージメント、勇気づける。離れていてもですね、兄弟姉妹、家族と離れていても、いつでもそばにいるような、そんな勇気づける歌を使って、英語学習できたんではないでしょうか。ぜひ、学習の後ですね、概要欄の本物のリンククリックして聞いてみてください。英研究家実チャンネル、こんな感じで、洋楽の歌詞を使っての英語力アップ。他にも最新のニュースを使って英語力と同時に情報力もアップできるその動画もアップしていますので、視聴者の皆さんにとって有益だなと思ったら英検1級カジチャンネルのチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。 Thank you very much for watching my video till the end. Let's improve our English skills and expand information knowledge and let's enjoy music. Have a good day. Goodbye.